Ang joto ni baoh ye tre keha khupor ta kaham tei phaiphi ha. Hing khe bo khe je NCC khe tongnai rao bo panda wo India Army yo uchih borti kta souhphai ha. Bo apply date khe bo khnai ching chole nai. Khe nai yo ang full detail video banao nai, nang baoh ye kma kma nang, arphuh no taoh wo short form sa nai nai. Khe ro club bai broi bai apply khe mai ou je NCC khe naima le. Khe NCC khe yama rao pho no apply khe ma tong ou, khe NCC pho no apply tong ou club bai broi bai. Khe bo khe qualification khe bo graduation pass rao khe mai nai. Khe graduation je ong yama le khe mai yang nai, khe NCC ni pho khe 2 bosor ni experience ma nang nai, mane nang college wo je NCC khe naima, abrang bo panda wo, khe je college pai ye NCC certificate mai tongnai rao abrang panda wo se. Khe nang aboro ni full details sinai khe ang video pai ha nai tong di. Khnai yo ang video full khe tui phai nai, hing khe je NCC khe nai rao no nang ni pal rao, nang ni bahanao, mta, mphaiyong, joto rao no nang kla pal rao no share khe lai di. Je NCC khe naima rao apply khe mai ou, khe nang opportunity kaham se, je NCC khe nai rao bo panda le. Khe joto no khakchang ha bo video nang joto no share khe ma chesta khe di, je share rao no. Khe khakchang ha, nai o video malai phi na full details ang banao tui phi nai.